Mozinhu, algen go ta pasa mai propi. Mozinhu, sedu pra manhan, algen ta txoma. Dja N pui 2 like, algen ka ta dexa-m pui. Mozinhu, bo tardi pa tudu algen. Mozinhu, vida di pobri, algen go pobri go ta pasa mai na mundu. Mozinhu, sedu pa manhan, sugunda, sexta bu ta trabadja, inda sabadu bu ta trabadja. Inda é bo mi ki ta fala bandidu. Bu ta trabadja sugunda, sexta, inda kasadu, bu ten ki ta torna trabadja ma buru na txada. Ma mosinhu, trabadju é kusa ki ka ta brinkadu ku el, é kusa ki bu ta ranja zekinha, é kusa ku ta ranja zeka diabu, é kusa ki bu ta ofere, é kusa ki si bu mai ku bu pai ku bu fidju ku bu bo bu sta duenti bu ta kura, pamodi gosi tudu é pa paga. Undi ku a ta bai é dinheru, dinheru uniku kusa ki dinheru ka ta da, N ta fla, N ta torna fla pa tudu algen obi. É vida, e ka ta dau vida, ma e ta dau Munti algen si ka ten dinheru ta mori faxi si duensi, si bu panha asidenti bu sen dinheru nu ka ta fasi kuazi nada mo si dinheru é sima kumida dinheru ta kunpra munti kusa so ki dinheru abo dinheru gosi fladu te vida sa kunpra pon abo gosi nin sin ke ki ten dinheru abo gosi nin sin ta fla nhos nhos kusa ki dinheru ta fasi abo gosi nin sin pa tudu mundu obi ma ka ta fla verdadi verdadi nta torna fla abo ta ten fidju gosi nin sin ku un mudjer ki si pai é milionariu. Mai ta mori, gosi di nsin dunu ta toma mininu na justisa pamodi e ten mas dinheru pamodi bo e pobri. N ta torna fla ma keli ka sabi konta. Mosin, dja N di blog, dja N sta di ki jetu, un mes di feria, ka ten verdadi pa fla dia dimingu, dja N ben pa nhos tudu, pa nhos oia, N sta na bera. Mosin, N ben ku nobidadi, N ben ku munti kusa. Mosin, N ta fla nhos un kusa ki N ta kre pa nhos tudu nhos sabi. Monsinhu munti algen é ka algen Munti algen ta ben mundu konta pa ka fika na kusé? Na bariga Monsinhu kusa más dodu ki ten É detadu bu ta mandadu mensaji kel-li ki kel-la dja fla kel-la ki dja fla kel otu dja fla abo detadu go fartu karni ta kume fartu zé ka diabu ta ya rabienta detadu ta odja filmi na tilifoni sen preokupason ago ago kuse ki sa ta fla mosinhu pa tudu algen obi. Anos é runhu kunpanheru. Ma prontu. Mozinhu, oji N ta trabadjadu, mas kel-li N ka ta fla nhos tudu. Manhan N sta di volta di kel jetu. Munti, mozinhu, munti algen ta fla, Nelson, bo é mé só pa ka fase vídius. Ami sta da-m suku na boka, N ta fla simé. Mas é pa e ka skese ma mi N ten don mô. Ma N ten zeka diabu, nen N ka ten mô fraku, N mô magru. Ami, ningen ka ta stroba-m fase kuza ki mi N gosta. Ningen ka ta stroba-m fase nada. Ami é grandi. Omi ka ta spera neto, mi nta fasi ke ki mi nkre, ami nta fasi nhas videos, ti oji nka limia nomi di nun mufinu ku zangadu, ti oji nka nka limia, mi nta fla tudu ke ki nta fla dja nfasi, é ka tudu ki nfasi, mas prontu, ten nhos sama nos kabuverdianu nos e aki so nu papiadu kusa ke nu fasi nu ta fika tudu dodu. Kel-li ta baba go. Ta fika tudu dodu fora kabesa. Pamodi aves ami algen dja kustuma fase vídiu ku raposa si ben fika dodu fora kabesa. Ma N ka modi, N ka ta komenta, N ka ta xatia ningen kabesa. Mas un kusa un kusa un si. Mas un kusa di verdadi pa nhos tudu pa nhos obi. Anos ku nos kauverdianu nos é mau ku kunpanheru. Nos N ta odja indianus ta ta riuni ta tudu ta djunta ta ten un kusa, N ta odja xines ta riuni ta ten un kusa, N ta odja purtuges ta riuni ta ten un kusa. Ma kauverdi kauverdianu so konsigi es ta riuni pa es matrata kunpanheru. Pa es maxuka kunpanheru, pa es linguada na kunpanheru, pa es tenta panha di txon pa e pô kunpanheru, pa es tenta fla kes kusa ki bu ka ta fase. É ti pa odja kunpanheru ma tristi ta txora, kel-la ka ta fasedu. Ami so ki N ta fla ma kel ómi di riba ka ta durmi. Mosinhu fase li mê, paga li mê. Verdadi, N ta fla, N ta torna fla, mosinhu, nhos pripara pamodi N ben ku un monti salabanka. Sedu, nunka N ka fase dretu sedu si, ma dja N fasel sedu, nho sabe pamodi? Mosinhu, anos é sima karu, kasku nobu, mutor bedju. Pamodi nu ta odja so nos, nu ta odja so eru di algen, di nos nu ka ta odja no. Pamodi anos é santu, nu sta na altar nu ta reza. Di ki jetu? Mosinhu, nho sabe modi ki N ta, N ten rostu pa trabadju, rostu pa pon di mininu, rostu pa pon di kriansa, rostu pa nha pon. Pamodi sen dinheru nu ka ta fase nada. Ma dipôs ki N sai di trabadju, ó. N tene dos kuza pa N papia N tene dos kuza pa N papia Nho pripara pamodi kuza é di ki jetu Nha ben mas nho kansadu Ta trabadja sugunda, sexta ku sábadu ku tudu Dia dimingu ka ten tenpu nen di kumaba Ami tanbe N ta trabadja na forsa karni Pamodi ami karni é tudu dia. Mozinhu, N ta spera ma tudu algen, mozinhu, N ta spera ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen sta na pas di Deus, ma tudu algen ten Deus na kurason, ma tudu algen sta ta preokupa ku se vida, ma tudu algen sta na pas di Deus, ma tudu algen pa sta tudu dretu, pa tudu sta dretu na nos kaminhu, pa tudu sta dretu na nos família, pa nu kuida di nos família, nu kuida di nos fidju, kila ki é bon. N ta fla bon dia pa nhos tudu i ki tudu kóre dretu na nhos vidas, ki tudu kóre dretu na di meu tanbê. N ta spera ma. Ma senpri nhos kuida di nhos mudjer ku nhos fidju ku nhos família, kel-la ki é interesanti. N ta fla nos tudu pa nu sta na pas di Deus, pamodi nos nu sta tudu mariadu, nos sinhor. Kau sta mariadu pa tudu ladu. Kel-la ki é bon, nos sinhor. Nos nu kuida di nos família, nhos fika dretu. Bon dia pa nhos tudu, pa tudu pa nhos sta pia trabadju. Nhos fika dretu.